Qini namhlanje iqini bahlali kuthiwa kukhona inkuntsela iqotha qiqile uswana sibomvana iqungequ unqabe egama layo nguYanga Nyalarha kuthiwa ke bedume ngoba ngubharha kuthiwa binguthixo waseside C nezinye indawo ke eziphaluka ezingqongene neside C eKapa inguthixo waseCofimvaba Eastern Cape ngoba kuthiwa abantu abavuyi xa besiva into yokubana ubulewe ngamapolisa. Ndifumana ke ingxelo ezithi ke bahlali namhlanje ucaba benemithingi lo mfana nonoteksi eCofimvaba yobaxelela uba kusetyenzwa njani uba umuntu akayikhuphanga imali uza kwenzeka ntoni kuye iba imali ethile caba ke bephithizela phaa equgqisa ke ngoba ucaba ke kukowabo phaa amapolisa ava kukho ingxaki apha sinengxaki apha sinengxaki apha ndikhane ndizama ukuncedisa ndiyabona ukuba beyogrogrisa namapolisa kuthiwa kwenye igema wakwangena epolice station phaa eCofimvaba wabaqaqanisela amapolisa uba kufuneka kusetyenzwe ngolu hlobo. So ndabona ke namhlanje ubhalele endaweni erongo ngoba amapolisa athe ezama ukumisa eCofimvaba kuba ke xa umntu eqhobile amapolisa awonishiwe kuthiwa lo mfana be-dangerous lo kakhulu. So bengonqeni ukubulala amapolisa amisa waphuncuka akafuna uma amapolisa acela i-backup caba leqisa ke lo mfana ndiyazi uba beleqa phi bebaleka kodwa ufunyenwe ngaseGcuwa kuNdabakazi kweza siphaluka sipha Ngqamakhwe Gcuwa badibene naye phaa thatha amapolisa xa emisa ihamba noobhululu bakhe kuthiwa xa bebonke bebebathandathu caba izitshephu endaweni bazimise zathulula imbumbulu zifuna ukubulala amapolisa. Funga uThixo kule igeni uyabona uThixo xa ngaba abantu befuna uthatha amapolisa funa uthatha ubomi bamapolisa yile nto sithi bahlali isigobo sentambo yeyona nto ibalulekileyo. Xa bekwazi ukufuna uthatha ubomi bamapolisa iyasixelela loo nto yobana asinamthetho. Amapolisa bathathe immediately atsho abanyusa abasakweisemkhulu njengoba sithetha nje ngokuthiwa banabeluqaqaqa because they see no law ababoni mntu. Asebenzile amapolisa e-Eastern Cape asimbulela uCommissioner netim yakhe. This is something else. Bahlali, you must know ACC xa kuthe kwathathwa izinja zathathwa zagutyiselwa engcwabeni i-ACC yavuya bahlali, i-ACC yavuya and you must know into yoba thina siyi-ACC asicengi yolala phi na. I-crime eMzantsi Afrika it has become a serious problem for ucwangco nesidima somntu omnyama eMzantsi Afrika, ngakumbi umntu omnyama. Sihleli kabuhlungu kwiindawo sihlala kuzo ngenxeni yabantu abazenza othixwana kweli phakade. Siyabulela kakhulu amapolisa ase-Eastern Cape asebenzile kule game. Kuthiwa lo mfo unamatyala more than 20 and ungene more than 20 entsikeni etrongweni ephume ngena kukubulala ukuzama ukubulala ukugebenga ukurobha ukuthini. Inzima le meko and ke ngoku kuthiwa bekuthiwa witnesses xa zawuwitnessa azibethe entloko either umntu wawudutyulwa okanye athreatenisha or this phela ikheyisi ichithwe. Khona ke abo bantu besithi hayi
Kuthiwa ke bahlali kwenye igame yobanjwa lo mfana abahlali baphuma esides, hayi nimenza ntoni, ntoni ngumntu wethu lo, inkokheli yethu. Imagine. So we need to partner community ngoba unoteksi xa uyijonga le meko uba xa kanti ngoba sele kuhlukunyezwa na unoteksi kulo mfo. Ngoba unoteksi used to work hand in hand namapolisa ne-community. We need to go back to basics. ACC bahlala ithi mase nesigqibo sentambo kulunge endawo sihlala kuso, kodwa funeka sime ngenyawo nathi sincedisane norhulumente. Makahamba yophumla ngapha koyisomkhulu ngoba icace babe sengxamile uyophumla. Soze umuntu aphilise abantu kabuhlungu kangaka kanti ujonga ukuphila yena. Noko ayiyo le. Sithi ke bahlali masimeni sonke sisayine nansi le petition apha phezulu kwibhayo ukuze kuzisigwebo sentambo. Qina mhlali, qina.